Sibiziwe eKapa. Sizawucela ke umama uMonakali, uMamdlane, azotsho kusibizeleni, enze umsebenzi wakhe asibizeleni, kuba sesivele saziqabelela eqongeni. Khange nditsho koomama bam bazothini eKapa. Sizawuhlabelela ke size umama kaJJ aze phambili. Zenze isimanga sabapostile, senze isimanga. Ndibulisa oosisi noobhuti eSunday School ngegama lomfeli nomvukeli wam onguYesu Kristu. Haleluya. Umzala bendibaleka lapha epulpitini uthi umzala ine-weekend. Haleluya. Haleluya. Kumnandi uba lapha. Kumnandi uba lapha. It's nice to be here. Hallelujah. UThixo kowenzile bangcwele. Ngoba kungamandla wamntu. Hallelujah. Singahlela kodwa uThixo ogqibelayo. Hallelujah. Siyambonga ke nangethuba lokuthi sibe khona ukuthi simkhonze kuyona le ndawo. Hallelujah. Kuyona le weekend enkulu. Hallelujah. Sizokhonza inkosi yethu enguYesu Kristu. Hallelujah. Lithi izwi likaThixo sasingaba semzini. Hallelujah. Kodwa ke ngoku sesingabendlu. Hallelujah. Siyabonga kuYesu owafayo. Hallelujah. Wavuka. Hallelujah. Wavuka kanye kanye nathi. Hallelujah. So nasekuseni ke bangcwele endikumele ukuncinci kakhulu. Hallelujah. Kuba kutheni le weekend ikhona. Hallelujah. Bangcwele nje basikhonza nje. Hallelujah. Siyana sithi apha ekukholweni kwethu. Hallelujah. Kube khona izidingo ngezidingo endlini kaThixo. Hallelujah. Sithi sesikhona sesiqokelela uvela ngaphandle. Hallelujah. Sithi sesikhona singomama kodwa sibona uba hey sisabadinga oomamthwane bakhe bahlale nathi phantsi. Hallelujah. Kule weekend ke simile kwincwadi yemizekeliso ichapter ngo-31 umfazi onesidima. Hallelujah. Ngoba uYesu siqokelele kwindawo ngendawo bangcwele. Hallelujah. Asinayibaleka loo nto uba besihamba ukuzithandela siphila ukuzithandela. Hallelujah. Kodwa uYesu yena wasenzela inceba. Hallelujah. Elitshoyo izwi likaThixo ukuthi akukho namnye oyayo kuYesu uba wayengathanga amtsale. Hallelujah. Akungamandla wethu ke bangcwele kodwa kungenxa yenceba kaThixo. Hallelujah. Yiloo nto ke silapha nangayo le mini ukuze ke singomama. Hallelujah. Ngoba izwi likaThixo liyakhalima, liyaqoqa, liyafundisa. Hallelujah. Ngoko ke inkonzo yoba lena kule mpelaveki sifumane sixhotyiswe. Hallelujah. Ngoba ke bangcwele umsebenzi kaThixo uyakhula. Hallelujah. Bathi abangena ngomnyango bafike ngaphakathi sixhobile. Hallelujah. Bafike sikhulile ngokwasenkolweni. Hallelujah. Ukuze sibe nako ukubelapha amanxeba abadinga ukwelatshwa. Hallelujah. Ukuze abanezidingo sibe nako ukubanika. Hallelujah. Zonke ezo nkonzo ke ziyafundiswa endlini kaThixo. Hallelujah. Siyabonga kuYesu nasekuseni ukuthi enzile kwaba impumelelo ukuthi sibe khona kuyona le ndawo ukuze sixhoxwe siqondiswe. Hallelujah. Silungiswe. Amen. Ndiyabona ke iholo usuke Oudtshoorn kukho noHarumanis. Hallelujah. Kube khona noTukai. Hallelujah. Kuhle kumnandi bangcwele siyifemeli yasezulwini. Hallelujah. Inye into esidibanisayo kukhonza inkosi yethu enguYesu Kristu. Hallelujah. Sasingatsho abanye abantu singaze sibazi kodwa ngenxa kaThixo. Hallelujah. Ngoba bakhona abazalwane basekhaya elishenkanini. Hallelujah. Istrand sikhona. Hallelujah. Osisi bam emfuleni. Hallelujah. Nesamori khona endlini. Hallelujah. Siyambonga kuYesu nasekuseni ngoba nguye owenzile bangcwele. Akekho umuntu ongaqhayisa ngamandla wakhe. Hallelujah. Ngoba thina singakhathala endleleni. Hallelujah. Ndizawucela ke mzala ukuba kule weekend, hallelujah, bakhona abantwana bakaThixo abaphathisiweyo, hallelujah, ukuthi babe nako ukuthulula intliziyo kaThixo phakathi kwethu. Hallelujah. Ndizawucela ke ngokolu hlobo ndizababiza ngalo ukuthi beze nje apha ngaphambili bakwazi nje ukubulisa, hallelujah, kubazalwana bakhona ngoba le service ibiqale izolo ngo-5:30. Hallelujah. Abanye abazalwana abakhoyo namhlanje okanye bebengekho. Haleluya. Bababonile abanye oomama eposteni kodwa khange bababone okanye babave okwangoku bethetha. Haleluya. So ke ndizawucela ke bangcwele ngokwalo hlobo ndizababiza ngalo ukuthi beze bazojoyina apha esiteji nje ukuthi bazazise bona batsho oko bangakutsho. Haleluya. Ndizawucela uMamthwani, ndicela uMamklasini, ndicela uMamchiya, ndicela uMamkintu ukuthi bajoyine apha phezulu. Haleluya. Haleluya. Sawugqibela uzabe sewuthatha. Molweni bangcwele. Molweni Nkosi yam. Molweni. Molweni nkonzweni yoomama. Molweni nkonzweni yoomama. Ndibulisa bangcwele. Ndibulisa isithathu, ndibulisa uThixo. Ndibulisa ootata. Ndibulisa oomama abatsha kwiSunday School. Egameni leNkosi uYesu Kristu. Ndiyabonga uBawo kule mini namhlanje sihlangene singumama sizokunqula sizokumdumisa. Siyambonga ke uThixo oseyinkosi nanamhlanje empilweni yam. Akekho onjengaye. Ndibonga izwi leNkosi elayihlangulayo impilo yam landinceda. Awu Nkosi yam, sikhona kule nkonzo yoomama sizoqoqwa funeka umama asiphathe kanjani. Ndiyambonga ke uYesu osaqhubeka enceda impilo yam namhlanje. Ndisathi uYesu inkosi. Ndiyanithanda bangcwele ngegama likaJesu. Haleluya. Haleluya. Gameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Bulisa umoya oyingcwele. Wona uvumile ube sibe lapha namhlanje. Uba yena kungekho umoya oyingcwele ngesingekho apha namhlanje egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Ndibulisa ootata bonke abakhoyo egameni likaJesu, oomama bonke egameni likaJesu Kristu. Lutsha lonke, keyboard players zethu egameni likaJesu Sunday School. Ndibulisile, ndingumama uNketu, haleluya, osindisiweyo. Ndiyamthanda uYesu ngoba wayinceda impilo yam egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Sizile ke singomama, sizolungiswa, sizoqoqwa ukuthi umama uphila njani egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Haleluya. Haleluya. Ophakathi kwethu, ngibulisa ootata, ngibulisa oomama, ngibulisa abantu abatsha bonke nabantwana ngegama likaYesu Kristu waseNazaretha. Amen. Ndingumama uChiya ke, ndisindisiwe, ndingumntwana kaThixo, izono zam zaxolelwe. Amen bazalwane. Sikhona ke bazalwane enkonzweni yoomama, simenyiwe ukuze sive ukuthetha kukaThixo. Sesiqalile ke, sivile izolo sihlangene emfuleni, seva ekuseni sihlangene, siyaqhubeka sifuna uThixo asivise intliziyo yakhe.